Dobrodošli na šarene koralne grebene prostranog okeana, gde živi poseban ajkula po imenu Smajli. Ovde, usred živopisnog morskog života, Smajli pliva graciozno, njegov veliki, zubati osmeh osvetljava dno okeana. Svaki dan, Smajli uživa u igrama sa svojim ribljim prijateljima. Trkaju se kroz korale, igraju se sakrivača, čak i izvode podvodne predstave koje sve ostavljaju da se smeju od oduševljenja. Ali jednog dana, nevolja kuca na koralnom grebenu kad veliki, zastrašujući hobotnica stigne, izazivajući uznemirenost među malim ribicama. Smajli, uvek hrabra i brižna prijateljica, primećuje uznemirenost svojih prijatelja i pliva ka jazbini hobotnice sa odlučnošću. Sa svojim velikim osmehom i prijateljskim stavom, Smajli se suočava sa hobotnicom, predlažući kompromis kako bi se osigurala sreća svih. Dok Smajli vodi hobotnicu do nove pećine, saradnja i razumevanje cvetaju među likovima. Sa preseljenom hobotnicom, koralni greben je ponovo ispunen radosti i smehom dok Smajli i njegovi riblji prijatelji slave svoju pobedu i povratak mira. I tako, dok sunce zaliva nad okeanom, Smajli pazi na svoje prijatelje, njihov smeh odjekuje kroz vodu, dokazujući trajne veze prijateljstva i jedinstva u podvodnom svetu. Pridružite nam se sljedeći put za više avantura sa Smajkom Ajkulom i njegovim prijateljskim ribama.